Bueno, buenas tardes. Hoy vamos a hacer una autoayuda de Shin Jutsu y vamos a trabajar 6 mudras. 6 mudras que para la fatiga y el estrés diario. En estos tiempos de cuarentena van a venir muy bien. Y en el final vamos a hacer un rapidito de autoayuda para miedos. También trabaja el sistema inmune. Entonces vamos a empezar. Es muy fácil. Vamos a agarrar dedo medio de cualquiera de las dos manos, el dedo medio, y lo sujetamos y nos quedamos así. Voy a contar 18 exhalaciones. En realidad son 36 exhalaciones, pero como lo vamos a hacer un poquito más práctico y más simple, yo voy a contar 18. Ustedes en su casa, cuando quieran y tengan su tiempo, lo van a hacer en 36 exhalaciones. Entonces empecemos. Dedo medio, lo sujeto y me quedo ahí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Bien, próximo paso. Acuérdense que son 36 exhalaciones. Lo estamos haciendo más cortito hoy. Dedo meñique y dedo anular. Sujetamos los dos. Y cuento 18. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Pulgar, índice y medio lo sujetamos. Los 3 primeros los sujetamos. Y hago la misma cuenta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Pulgar, la yema del pulgar por arriba de la uña del dedo anular. Y también lo hacemos. 18. 1, 2, 3, 4, 5,
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Junto las dos manos y quedan los dos dedos medios juntos. Y lo hacemos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Muy bien. Acuérdense que esto puede aplicarse en cualquier momento del día y por las veces que quieran. Es para eliminar la fatiga y el estrés diario. O sea, en una posición sentado, mirando la tele, como quieran ustedes. Y ahora lo que vamos a terminar y hacer los primeros pasos del central principal vertical, ¿sí? Y entonces vamos a hacer esto. Mano derecha en la base, en la coronilla, justo en la punta de la cabeza, y la mano izquierda en el entrecejos. Y ahí vamos a contar 18 exhalaciones. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Segundo paso, la mano derecha la dejo en la coronilla y la mano izquierda la bajo justo debajo de la nuez de Adán, justo en la B, ¿sí? Apoyo ahí la mano y me quedo ahí por 18 exhalaciones. Acuérdense que son 36 exhalaciones siempre, o 3 minutos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. La mano izquierda la bajo justo en el medio del pecho, justo en el medio del pecho, y también hago lo mismo. 1, 2, 3, 4, 5,
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, y vamos a hacer un paso más que justo en la base del esternón, un poquito más abajo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Muy bien, esto fue los primeros pasos del central principal vertical, que trabajamos miedo, sistema inmune, y lo primero que hicimos fueron 6 mudras, que es para la fatiga y el estrés diario, y más en todo lo que está pasando. La pueden hacer la cantidad de veces que quieran en el día sin importar el límite de tiempo. Háganlo, que es muy bueno. Bueno, muchas gracias, mi nombre es Juan Ignacio Espada y gracias por esta autoayuda de Shin Jutsu, y también quiero agradecer a Shin Jutsu Argentina, a Susana Joffrey, que es la organizadora de este arte maravilloso acá. Gracias. Gracias, Juan. Nos vamos a poner en una posición cómoda. Podemos seguir sentados o nos podemos acostar. Te recomiendo que si tenés auriculares que te los pongas, porque eso potencia mucho más el sonido. Y lo que vamos a hacer justamente es potenciar todo el trabajo hecho con Juan gracias a los cuencos de cuarzo, que pueden elevar las vibraciones y la intención pensamiento hasta 15.000 veces más. Los invito entonces a disfrutar de este momento.
poco a poco vas sintiendo tu cuerpo de nuevo. Despacito, abrís los ojos y damos las gracias por este momento. Gracias, gracias, gracias. Namaste.